Doğduğu anda şekillenmeye başlar bir kadının kaderi. Sana hangi rengi seveceğin, nasıl yürüyeceğin, nerede durman gerektiği öğretilir. Ama bir an gelir. O zincirin paslı halkaları arasında bir kıvılcım parlar. Sanat. Bir tuvale değen fırça, bir piyanonun ilk sesi ya da sadece bir kelimenin gücü. Kadın sadece yaratmaz, kendini yeniden doğurur. Çünkü sanat itaat etmez ve bir kadın ruhunu sanatla buluşturduğunda toplumun çizdiği sınırları aşıp kendi sesini duyar. Bu ses susturulmuş kuşakların çığlığıdır ve o çığlık artık bir ağıta değil, direnişe dönüşür. Kadın bir sahneye çıktığında, bir kameraya baktığında ya da bir heykeli elleriyle şekillendirdiğinde zincir çözülür. Çünkü o artık sadece kadın değildir. O kendi hikayesinin sanatçısıdır ve hiçbir zincir bir sanatçının ellerine vurmaz.